Lakha Inkoi Rahini Sarupathar constituency angkang Balipathar Higher Secondary kepathu aklam along Balipathar Sports Association atumpen cepatir piponsi kedamtang citi nipai krehiniar nipen Ingdeng nerkep apong Club Leauge kepathu pangceng ponsi kedamtang citi nipai Inkoi Raisiar nian angdung keti kepathu pon Bangso Club Leauge along pregjam atimatum cepate ponsi kadukawe tim Great Rock cetong pon Lasong bong kepathu ke thek nai lapen kangtang nai atumsi bangso angdung kiti along cepate pon thulo angdung kiti kepathu pon along dubajan lapen rong khilan football club ang bongsi pathu pon lo labangso angdung kiti kepathu ahut dubajan FC atum gol hinian rong kethe FC aphan thapsi chepahai pon lo Bangso ke pathu along aluhiaman pen Ratsai Klembang Lokhiram Rongpi Hanjang Langso Sports Association amaipu Amit Terang Japra Langso Sports Association amaipu Kangbura Ingti Abarim UPLA Social Welfare Chesongbe Lakha Inkoi Rahini Sarupathar Constituency VDC Chairman Silarson Rongpi atum Chetong Dunsi Labangso ke pathu along RDP dun Labangso ke pathu ke cheng pen non angdung kitian kacerap kacetodun ingsam jin pen kacepate dun atum anaphanta Balipathar Sports Association amaipu Joy Babu Ingtia Hinpen Kiro Pajerpon Balipathar Sports Association Hinpen itu non Ingdeng nerkep da Club Leauge kepathu pon tarik krehini pen pangceng pon lo lasin non pinian ke angdung ketiar ni lo pini chun pon lo lasi chun pon pamekal lo lapian pathu lang mesen pen itu da mesen player hek pon lo lasi ni tum dak alhi sarpo pen aja tong dun pandang lo dak players pandang lo aja tong dun pandang lo cun mesen pengen cun pon por adutin nabang fu pentin dak kacerap kesitu tu ada curu pajir lo kadang Kala so pathu long ke tim kau nak citong ni di tim 14 tim tapi pini angdung itu ke pathu long tim momen kosong lah pini dubajan pen rong khilan football club ngomong set polo tapi dubajan atum bang gorni pen hai pon Lang Chithing pen Shubhas Terang Karbiang Long Live